Kolose a tumpi 4. Bawi pawl, nan sal pawl kha dik le mawi in zoh uh. Nanmah tla vancung ah bawi nan nei ve kha hngilh hlah uh. Zirh awknak. Teimak in thla cam uh. Thla nan cam tikah Pathian hnenih lungawi thu sim phah in thinlung fim tein cam uh. Cuti nan cam tikah Khrih thuthup phuang theinak caan ṭha Pathian hnen ihsin kan ngah theinak dingah kannih hrang tla ah in camsak ve uh. Atu thawng sung ih ka umnak khal hi cuih thu ka phuang ruangah a si. Curuangah Khrih Thuthang ṭha ka phuang tikah fiang zetin le ka sim ding hrimhrim a simi vekin ka phuang theinak dingah thla in camsak uh. Zumtu a si lomi lakah fimvar tein tlangleng uhla caan ṭha nan neihmi paoh kha man nei zetin hmang uh. Nan ṭongkam cu ngainuam zet le a mawimi sisehla, mi kip ih thusuhmi cu felfai zet ih let thei dingah zuam uh. Netabik cibai buknak. Kan duhdawtmi kan unau Tychicus in ka thuhla hmuahhmuah cu a lo sim ding. Amah cu Bawipa ih hnaṭuannak ah ka hnaṭuanpi a si ih rinsantlak zetmi a si. Curuangah nanmah tha petu dingah le ziang bangtukin kan umtlang dan a si ti a lo simtu dingah nan hnenah ka rak thlah a si. Amah thawn hmunkhat ah Onesimas khal a ra ve. Onesimas cu ka duhdawtmi le ka rinsanmi ka unau, nan lakih sungtel a si. Hitawk ih thil a cangmi hmuahhmuah cu amah in an lo sim ding. Keimah thawn thawng ih a tla vemi Aristarka in cibai an lo buk. Barnabas tupa Marka khal in cibai an lo buk ve a si. Marka nan hnenah a rak thleng le ṭha tein rak cohlang uh ti cu thuthannak nan ngah zo. Justa ti khal in kawhmi Joshua in cibai a lo buk ve. Hite pathum hi ka hnaṭuanpi Judah mi Khrih zumtu an si ih Pathian ram hrangih ka hnaṭuanpi ih bawmtu bik an si. Epafras in cibai a lo buk. Amah cu nan pawl sungtel a si ih Khrih Jesuh riangtu a si. A thinlung taktein nan hrangah thla a cam ringring ih hnget zetin nan ding theinak dingah Khristian lamah pitling nan sinak dingah nan zumnak thu nan theih fiang theinak dingah le a thu famkim ih nan thlun theinak dingah Pathian hnenah a dil ṭheu a si. Harsa zetin nan hrangah siseh, Laodicea le Hierapolis khuami pawl hrang tla ah siseh, hna a ṭuannak cu pumpak rori in a theihpitu ka si. Kan duhdawtmi sibawi Luka le Demas khal in cibai an lo buk a si. Laodicea ih a ummi kan unau pawl le Nimfa le a inn ih a khawmmi Khristian pawl khal cibai kan lo buk a si. In rak simsak uh, hi cakuat nan siar ṭheh hnuah Laodicea kawhhran khal in rak siar tengteng dingin rak tawlrel uh. Cule Laodicea ih kan unau pawl in kan cakuatmi an lo kuat sin ve ding ih nannih khal in cumi cu rak siar ve uh. Cule Arkipas kha Bawipa ih hnaṭuan an lo tiammi cu ṭuansuak tengteng dingin tum aw tiah rak sim uh. Paul in cibai ka lo buk a si ti hi keimah kut rori in ka nganmi a si. In ṭemṭawnnak thir cikci hi hngilh hlah uh. Pathian zaangfahnak nan parah um hram seh. Kolose a tumpi 4.